Herkese merhaba. Hayatım Örgü Motifistan'a hoş geldiniz. Bugün de sizlerle görmüş olduğunuz bu kalp desenli mozaik motif çalışmasını yapacağız. Gerçekten çok güzel bir kare motif çalışması. Gördüğünüz gibi 3 boyutlu bir görünüme sahip. Motifimi yaparken ben koton ipler kullandım. Benim kullanmış olduğum koton ipler 100 gramda 210 metre uzunluğuna sahip orta kalınlıkta koton iplerden. Ayrıca 4 milimetre tığ kullanarak ördüm. Şimdi sizler yapmak istediğiniz projelere göre iplerinizi farklı kullanabilirsiniz. İpinize hangi tığ numarası uygunsa bir numara büyük tığ numarası kullanarak örebilirsiniz. Çünkü bu motifi sıkı iğnelerin üzerine yapıyoruz. O yüzden biraz tığ numaramızı ipin önermiş olduğu numaradan bir numara daha büyük kullanmamız gerekiyor. Şimdi burada ben bu motifi bu şekilde bir tane örnek çalışması yaptım. Motifi istediğiniz her yerde değerlendirebilirsiniz. Battaniye çalışması yapmak isterseniz daha kalın iplerle 5 numara 6 milimetre tığ kullanarak yaparsanız motifiniz 30 santimetre kadar da büyük olabilir. Ya da runner çalışması yapabilirsiniz. Benim bu şekilde örmüş olduğum gibi koton iplerle iki tane motifi yan yana koyduğunuz zaman 40 santimetre genişliğinde ve birkaç tane motif sırası yaptığınız zaman runner çalışması ya da 4 motifi birleştirerek yastık çalışması yapabilirsiniz. Tek bir motifi büyüterek kalın iplerle yine kare bir battaniye yapabilirsiniz. Farklı yapıdaki iplerle daha küçük motiflerle motifli yelek ya da hırka çalışmaları yapabilirsiniz. Bu motifle hırka ve yelek çalışmaları yaptığınız zaman gördüğünüz gibi iki şişle örülmüş gibi kendinden desenli bir görünümü olacak. Evet, hazırsanız ve hemen aşağıdaki abone ol butonuna bastıysanız hemen bu güzel motifimizin yapımına başlayalım. Motifimize başlarken bu defa ben orta kalınlıkta akrilik bir ip kullanacağım. Hem modeli daha rahat görebilmeniz için hem de kalın iple de nasıl göründüğünü görebilirsiniz. Bu kullanmış olduğum ipim Türkiye'de BİM'de satılan Ören Baya'nın kek iplerinden. Hala satılıyor mu bilmiyorum çünkü ben de çok önceden almıştım. Şimdi 5 milimetre tığ kullanarak öreceğim. Eliniz sıkıysa sizler 5,5 milimetre kullanabilirsiniz. Hemen şöyle kolay sihirli halka yaparak başlayacağım. Şöyle bir halka oluşturdum. Buradan tığımı geçirdim. Buradan bir ip aldım. Hemen şöyle bir zincir çektim. Çok sıkı çekmiyorum. Şimdi elimi şöyle oynatmadan hemen boşluğun içinden şöyle bir ip aldım. Sık iğne yapıyorum direkt. Gördüğünüz gibi sık iğnemi çok sıkı yapmıyorum. Yani normalde sık iğneyi ördüğümüz gibi örmüyoruz. Her zaman bu almış olduğumuz ilmeği şöyle biraz uzatıyoruz. O şekilde alıyoruz. Çünkü çok sıkı olmaması gerekiyor. Şimdi hemen şöyle artık halkamızı sabitledik. 2 zincir, tekrar bir sık iğne. Biraz başlangıcımız zorlayabilir. 2 zincir ve bir sık iğne. Tekrar 2 zincir, bir sık iğne. Toplamda 4 tane sık iğne yaptım. Aralarda 2 zincirimiz var. Şimdi halkamı küçülteceğim. Sonda zincir çekmiyoruz. Hemen şöyle çekiyorum. Bu ipimde biraz tel tel ayrılıyor. Umarım rahatlıkla örebiliriz. Şöyle çektim. İyice çektim. Burada boşluk kalmayacak şekilde. Şimdi burada başlangıçta bir tane sık iğnemiz var. Burada köşe yapacağız. Yani 2 zincir değil. Şöyle bir ip aldım. Hemen burayı kapatacağım. İlk sıramızı şu sık iğnemizin üzerinden battım. Burada şu sihirli halkamızın ipini tığımın üzerine aldım. Buradan tekrar ilmeğimi çıkardım. 3 tane ilmeğim var. Şöyle hepsini birlikte topladım. Hemen bir zincir çektim. Şöyle yaptığımız zaman köşe boşluğumuzu görebilirsiniz. Şimdi bir zincir çektikten sonra ilk boşluğa battım. İlmeğimi aldım. Şimdi şöyle sıkmıyoruz. Uzatıyoruz ve ikisini birlikte topladım. Gördüğünüz gibi ilmeğim bu şekilde. Şimdi burada hemen arada bir tane sık iğnem var. Yani birinci sırada yapmış olduğumuz bu bir sık iğnemiz.
Şimdi burada hemen ortadaki, bakın burada köşemizi yarım trabzanla kapattığımız için şuradaki ilmeği karıştırmayalım. Yani burada ilmek gibi görünüyor böyle. Şu ilk başta hemen ortada bir tane sık iğnemiz var. Şöyle ilmeğin üzerine batıyorum. Şu ipimi de biraz yürüteceğim arada. Arka ilmeğine battım. İki ilmeği birlikte almadım ve bir sık iğne yaptım. Şimdi iki zincir boşluğuna geldim hemen. Yine ipimi yürütüyorum. İki zincir boşluğuna bir sık iğne, iki zincir, tekrar bir sık iğne yapıyorum. Evet, şimdi yine burada bir tane sık iğnemiz var. Şu zincirimizin ilmeği. Bir tane sık iğnemiz var köşeden sonra, yani zincirlerin ortasında. Şöyle tekrar gösteriyorum. Arka ilmeğe batıyorum. İkisini birlikte değil, arka ilmeğe, şöyle tek ilmeğe batıyorum. Şu şekilde göstereceğim. İpimi yürütüyorum. Çünkü sihirli halkamızın ipi gevşeyebilir. Tekrar iki ilmeğimi birlikte topladım. Şimdi köşe boşluğunun olduğu yere geldim. Hemen boşluğa bir sık iğne, iki zincir, tekrar bir sık iğne. Aynı boşluğun içine köşe yapıyoruz. Tekrar burada bir tane, bakın. Hemen bu bizim zincirimiz. Hemen buraya batıyorum arka ilmeğine. İpimi yürütüyorum. Tekrar şöyle bir sık iğne yaptım. Şimdi köşe boşluğuna geldim. Şu ipimi bırakacağım artık, daha sonra gizleyeceğim. Bir sık iğne, iki zincir, tekrar bir sık iğne. Şimdi bir tane arka ilmeğe batarak bir sık iğne yapıyorum. Hemen köşeye geldim. Bakın başlangıçta bir zincir çekip ilk boşluğun içine bir tane sık iğne yapmıştım. Şimdi köşeyi tamamlayacağım. Her zaman köşemiz bu şekilde olacak. Yani başlangıç ve bitiş bu şekilde olacak. Hemen boşluğun içine battım. Bir sık iğne yaptım. Kapatırken bir ip aldım. İlk köşenin içindeki sık iğnenin üzerine battım. Buradan bir ip aldım. 3 ilmeğim var. Hepsini birlikte topladım. Hemen bir zincir çektim. Sabitlemek için burayı. Şimdi şöyle bakın. Şöyle köşemizi gösteriyorum. Hemen buraya battım. Bir zincirden sonra bir sık iğne yaptım. Çok sıkı yapmıyorum. Bakın ilmeklerimiz seçiliyor. Elinizi biraz gevşek tutacaksınız. Çok fazla da gevşek olmayacak ama çok da sıkı olmayacak. Normal örgülerimizdeki gibi sık iğne yapmayacağız. Şimdi bu sırada şu ortada arka ilmeklere batarak yapmış olduğumuz sık iğnelerimiz var. Hemen bir tane işaretleyici alacağım size göstermek için. Evet, şimdi burada bakın tam ortada şu arka ilmeklere batarken ilk sık iğnemizi arka ilmeğe yaptığımız zaman buradaki ilmek küçülüyor. Yani bu sırayı örerken küçülüyor, kayboluyor gibi oluyor. Sonra sırayı tamamladığımız zaman ipler yerini buluyor. Burada ilmeğimiz var. Tam ortada. Şimdi köşelerle birlikte bu başlangıcı önemli. Köşelerle birlikte 3 tane sık iğnemiz var. Bu 3 sık iğnenin bir tanesi arka ilmeğe battığımız sık iğne. Şu arka ilmeğin üzerine sizler tabii ki bunu eğer görebilirseniz, sizin için sorun olmazsa buralara işaretleyici takmanıza gerek yok. Ben takmadan yapıyorum. Hemen şöyle, şimdi daha iyi görüp anlayabilmeniz için sadece bir tanesine takacağım. Şöyle bakın, burada ilmeğimiz görünüyor. Şurada da ikinci kenarda da ilmeğimiz, burada gördüğünüz gibi şu tam ortadaki şu ilmeğimiz. Evet, ipimiz biraz tel tel ayrılıyor. Gördüğünüz gibi burada da bu ilmekleri unutmayacağız. Bu şekilde buraya takalım. Şöyle. Sizler 4 tanesine de bu şekilde takabilirsiniz. Hemen devam ediyorum ikinci sırayla. İkinci sırada köşenin içine bir tane sık iğnemi yaptım.
Sıradan devam ediyorum. Arada 3 tane sık iğnemiz var. Hepsinin üzerine batıyorum. Arka ilmeklere değil. Hepsinin üzerine battım. 3 tane sık iğne yaptım. Yine köşenin olduğu yere geldim. Bir sık iğne, 2 zincir, tekrar bir sık iğne. Arada 3 tane sık iğnemiz var. 2 ve 3. Köşenin olduğu yere geldim. Hemen bir sık iğne, 2 zincir, tekrar bir sık iğne. Üçüncü sırayı tamamladım. Başladığım yere tekrar geldim. Hemen burada 3 tane sık iğnemi yaptım ve köşenin içine bir sık iğne yapıyorum. Köşemizi tamamlamış oluyoruz. Köşelerle birlikte burada 5 tane sık iğnemiz oldu. Hemen bir ip aldım. Şöyle battım ve yine 3 ilmeği birlikte kapatıyorum. Hemen bir zincir çektim. Tekrar köşe boşluğunun içine bir sık iğne. Evet, şimdi modelimizi kurmaya başlıyoruz. Yani ilk kalbimizin başlangıcını yapacağız. Tığıma 2 defa ip aldım. Köşe boşluğuna bir tane sık iğne yaptım. Tığıma 2 defa ip aldım. Şu köşeden sonraki ilk sık iğnemizi atlayacağız. Yani bunu arkada bırakacağız. Bunu karıştırmayalım. Şimdi burada şurada işaretlediğim ilmeğimizden burada da var. Yani şurada. Bakın hemen daha ince bir tığ ile göstereceğim size. Şöyle bakın şurada. Tam burası. Ben de şimdi ışık yansıdığı için zor gördüm. Hemen tığıma 2 defa ip alıyorum. Buraya batacağız. Buraya üçlü trabzan yapacağız. Hemen şu şekilde bakın, ister alttan batın ister üstten batın. Ben bu şekilde yapıyorum. Şöyle çeviriyorum tığımı. Bu şekilde alışırsanız gerçekten sonra çok kolay oluyor. Şöyle çeviriyorum. Kancayı taktım ve çevirdim. Buradan ipimi aldım. İkisini birlikte, ikisini birlikte ve son ikiyi birlikte topladım. Sık iğnemin olduğu yere kadar geldim. Şimdi bunun arkasında bir tane atlıyoruz. Yani köşeden sonraki ilk sık iğneyi atlıyorum. Şöyle yatırdığınız zaman şu ilk sık iğnem. Zaten köşelerle birlikte 5 tane sık iğnemiz vardı. Sadece ortadaki 3 tane sık iğnenin üzerine 3 tane sık iğne yapıyorum. 2 ve 3. Tekrar 2 defa ipimi aldım. Aynı yere bu şekilde kancamı taktım ve çevirdim. Buradan ipimi aldım. Bu defa yatırarak diğer köşeye doğru üçlü trabzanımı yaptım. Şimdi burada köşeden önce bir tane sık iğnemiz var. Onu atlıyorum. Üçlü ön trabzanımızın bir tane yaptığımız için bir tane atlıyoruz. Hemen köşenin içine direkt bir sık iğne yaptım. 2 zincir, tekrar köşenin içine bir sık iğne. Şimdi 2 defa ip aldım. Hemen şurada bakın, ilmeğimiz burada. Şu ilmeğimize şöyle takıyorum. Buradan ilmeğimi aldım. İkisini birlikte, ikisini birlikte ve ikisini birlikte. Tekrar şöyle yatırdım. İlk sık iğnemi atlıyorum. Sırasıyla 3 tane sık iğne yapıyoruz. 2 ve üçüncüsü. Bu sonuncuyu da atlayacağız. Tekrar 2 defa ipimi aldım. Buraya geldim. Hemen şöyle üçlü trabzan yapıyorum. Şöyle bu tarafa doğru yatırarak yapıyorum. Ve köşe boşluğunun içine burada bir tane
sık iğneyi atlıyorum. Kalan bir taneyi köşe boşluğunun içine bir sık iğne, 2 zincir, tekrar bir sık iğne yapıyoruz. Şimdi burada işaretleyicimiz var. Sizler de böyle takarsanız rahatlıkla görebilirsiniz. Yani isterseniz buraya gelince işaretleyiciyi çıkartabilirsiniz. Şöyle ikisini birlikte aldım. Bununla birlikte buraya şöyle batabilecek miyim? Evet, battım. İlkini yaptıktan sonra çıkartabilirsiniz ama ben bu şekilde uğraşmayı sevmiyorum gerçekten. Her birine bir tane takıp çıkarttığımız zaman, ama en azından anlayabilmeniz için. Şimdi yine yatırdım, ilkine atlıyorum, 3 tane sık iğne yapıyorum. Şimdi aynı yere tekrar batıyorum. Yine üçlü trabzan yapıyorum. Şöyle biraz görebilmeniz için yatırmaya çalışıyorum. O zaman tığım takılıyor. Tekrar köşeye geldim. Bir tane sık iğneye atladım. Ve köşenin içine bir sık iğne, 2 zincir, bir sık iğne yaptım. Evet, son kenarımızı yapıyorum. Hemen şurada 1-2 sıra yaptıktan sonra çok kolay alışacaksınız. Bu alttaki ilmekleri almakta gerçekten rahatlıkla ilerleyeceksiniz. Bir de model sık iğne ile yapılmasına rağmen çok hızlı ilerliyor. Ben şimdi koton iple yaptığım motifimi 1 saatte yaptım. Yani motifi 1 saatte yapıyoruz ama motif 20 santimetre, yani koton iple ince bir ip olmasına rağmen çok ince değil. Ancak daha ince kotonlarla da biraz zorlayacaktır. O yüzden metre uzunluğunu verdim. Evet, buradaki bir taneyi atlıyorum. Köşemizi tamamlıyoruz. Sırayı tamamladım. Bir tane sık iğne yaptım. Hemen bir ip aldım ve ilk sık iğnenin üzerine battım. 3 ilmeğimi birlikte topladım. Bir zincir çektim. Buradaki ilmeklerimizi çok fazla uzatmayalım. Diğer köşelerin zincir boşluğundan daha büyük olmasın. Tekrar bir sık iğne yaptım. Köşemizin içine ilk sık iğnemi yaptım. Evet, şimdi kalbimizin gördüğünüz gibi başlangıcını yapmış olduk. Bu V'leri yaptıktan sonra, kalbimizin V'sini yaptıktan sonra bir sıra öreceğiz. Daha sonra bu bir sıradan sonra bu kalbimizi kapatacağız. Bu bir sırayı örerken yeni kalbimiz için, ayrıca yeni başladığımız bu kalp modelimiz için kapatmak için yuvalar ve yeni kalp modelleri için de şöyle yanlarında yuvalar oluşturacağız. Hemen köşeden sonra bakın, köşeyi yarım trabzanla kapatınca şurada ilmeğimiz görünüyor. Bu yarım trabzanımızın ilmeği, bunu karıştırmayalım. Dikkat edelim. Şu köşemizin içindeki sık iğnemiz. İlk sık iğnemizin arka ilmeğine batıyorum. Bu sıra çok kolay çünkü aynı şeyi tekrar edeceğiz. Köşeden sonra ilk sık iğnenin arka ilmeğine battım. Sırasıyla 2 tane üzerine batarak sık iğne yapıyorum. Tekrar arka ilmeğe batıyorum. 2 tane üzerine batarak, bir tane arka ilmeğe batarak. Tekrar 2 tane üzerine batıyorum ve köşeden önceki şöyle hemen bir tane arka ilmeğe batarak sık iğne yaptım. Köşenin içine aynı şekilde devam ediyoruz. Evet, bundan sonra biraz daha hızlı anlatacağım ve sadece bir kenarı anlatacağım. Köşeden sonra ilk sık iğnenin arka ilmeğine battım ve gördüğünüz gibi sık iğneyi özellikle bir alt sırada çok sıkı yaparsanız, burada arka ilmeğe battığınız zaman buradaki ilmekleriniz küçük olacaktır, ama tığın kancasını takıp çektiğiniz zaman hemen genişliyor. İlk sık iğneyi arka ilmeğe battım. Hemen 2 tane üzerine batarak sık iğne yaptım. Tekrar bir tane arka ilmeğe batarak yaptım. 2 tane üzerine. Tekrar köşeden önce bir tane arka ilmeğe batarak
yine sık iğnemi yaptım. Yani burada 1, 2, 3 tane arka ilmeğe battığımız yuvaları oluşturmuş olduk. Sırayı tamamladım. Gördüğünüz gibi burada V boşluklarımızın üzerine bir sıra ördük. Şimdi kalbimizi kapatacağız. Artık kalp şeklini vereceğiz. Bunu şaşırmayalım. İki model göstereceğim. Yani bu ilk modelimizi bu sırada tamamlayacağız. Tekrar baştan başlayacağız. Şimdi hemen şurada köşeyi kapattım. Bir zincir çektim. Köşe boşluğunun içine bir tane sık iğne yaptım. Şimdi burada ilk sık iğnenin üzerine 1, yanındakine 2 ve yine üçüncü sık iğnemi yaptım. Köşe ile birlikte 4 tane sık iğnem oldu. Gördüğünüz gibi bu üçüncü yapmış olduğum sık iğne şu ön trabzanımızın üzerine geliyor. Zaten sizler de ördükçe buna dikkat edeceksiniz, göreceksiniz. O zaman saymanıza bile gerek kalmayacak. 1, 2, 3, 4 tane var köşe ile birlikte. Köşeden sonra 3 tane yaptım. Tığıma bir ip aldım. Hemen buradaki ön trabzanımızın altından aldım. İkili ön trabzan yapacağız ama yarım yapacağız. İlk 2 ilmeği alıyorum. Diğerini tığda bekletirken şöyle tutuyorum. Tekrar bir ip aldım. Şimdi bir alt sırada yuvalar oluşturmuştuk. Yuvamız burada. Gördüğünüz gibi şu. Hemen buradan ilmeğimi alıyorum. Tekrar buradan ilmeğimi aldım. İkisini topladım. 3 tane ilmeğim var. Hepsini birlikte topladım. Şimdi bu ikisini birlikte topladığımız için arkada sadece bir tane atlıyoruz. Burada saymamıza gerek yok. Hemen bakın şu ilmeğin, yani bu yuvamızın üzerindeki, yani üst üste geliyor. Alttaki yuva oluşturduğumuz arka ilmeğe battığımız sık iğne bu. Hemen bunun üzerine batıyorum. Arkada bir tane atladım. Bir sık iğne yaptım. Tekrar bir ip aldım. Şimdi aynı yuvaya tekrar batıyorum. Şuradan tekrar yarım ikili trabzan yapacağım. Şöyle aldım. İkisini birlikte topladım. Diğerini bu şekilde tuttum. Bir ip aldım. Şimdi buradaki trabzanımızın altından aldım. Ön yarım ikili trabzan yapıyorum. Şöyle 3 ilmeğim var. Hepsini birlikte topladım. Şimdi bir kez daha yapacağız köşeden sonra. Şimdi burada da bir tane atlıyoruz. Yine şu üzerinden aldığımız bu ön trabzanımızın üzerinden başlıyorum. 3 tane sık iğne yapacağım köşeye kadar. Yani burada otomatik olarak bakın atlamış oldum. Söylemiş olduğum yerden başlarsanız şu ön trabzanın üzerinden başlıyorum. İkincisi ve üçüncüsü. Tekrar köşenin olduğu yere geldim. Boşluğa battım. Bir sık iğne, 2 zincir, tekrar bir sık iğne. Şimdi bir kez daha birlikte yapalım. Şimdi köşeye bir sık iğnemi yaptım. Sırasıyla 3 tane sık iğne. 2, üçüncüsü ön trabzanımızın üzerine geliyor. Şu üçlü trabzanımızın, o şekilde işaret olsun size. Biz bu ortadaki şu ilmeğimiz var. Arka ilmeğe battığımız sık iğnemizin, bakın buraya yapıyoruz. Şimdi burada şu üçlü trabzanımızın üzerinde sık iğnemizi yaptığımız için burada bir tane var. Bunu atlıyoruz. Buradan çünkü trabzanımızı yapıyoruz. Dolayısıyla onu aslında bakmanıza da hiç gerek yok. Atlıyorsunuz. Hemen bir ip aldım. Önce buradaki trabzanın altından aldım. Bir yarım ikili trabzan, ilk 2 ilmeği aldım. Diğerini tığda bekletiyorum. Bir ip aldım. Şimdi burada parmağımla ilmekleri tutuyorum. Çünkü tığımı çevirip şuradan kancamı taktım. Dediğim gibi sizler istediğiniz gibi alttan üstten takabilirsiniz. Buradan aldım.
İlk ikisini topladım. 3 ilmeğimi birlikte topladım. Daha sonra bakın bunun arkasında kalıyor. Şöyle yaptığımız zaman buradaki sık iğnenin üzerine battım. Tam ortaya ve bir sık iğne yaptım. Tekrar bir ip aldım. Aynı yere tekrar batıyorum. Alttaki yuvamızdan şöyle kancama taktım. Buradan bir ip aldım. İlk iki ilmeği topladım. Tuttum. Bir ip aldım. Hemen buradan üçlü trabzanın altından ilk iki ilmeği aldım. 3 tane ilmeğim var. Hepsini birlikte topladım. Şimdi burada da şöyle biraz yatırdığımız zaman şuradan başlıyorum. Köşeye kadar 3 tane sık iğne yapmamız gerekiyor. Köşeyle birlikte 4 tane sık iğnemiz var. Evet, bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Sırayı tamamladım ve ilk kalp desenlerimizi oluşturmuş olduk. Şimdi yeni sırada ikinci kalp desenlerimize başlayacağız. Başlarken şu V'leri oluşturacağız öncelikle. Şimdi V'lerin üzerine bir sıra yapmıştık. Bu kapattığımız sırayı yapmadan önce. Burada 3 tane yuva oluşturmuştuk. Köşelerden şöyle köşeden sonra ve köşeden önce bir tane de ortada vardı. Ortadakilerle kalbimizi kapattık. Şimdi burada yeniden şöyle kalp desenine başlayacağız. Bakın şurada gördüğünüz gibi burada ilmeğimiz var. Evet, hemen devam edelim. Köşenin içine yine ben ilk sık iğnemi yaptım. Şimdi V boşluklarını yaparken sadece köşede bir tane sık iğnemizi yapıyoruz. Tığıma 2 defa ipimi aldım. Hemen buradaki ilmeğime batıyorum. Şöyle kancamı taktım ve çevirdim. Buradan ipimi aldım. Hemen tığımı yatırarak şöyle uzatarak üçlü trabzanımı yaptım. Hemen şöyle öne yatırdım. Burada ilk sık iğnemi atlıyorum. Sırasıyla 3 tane sık iğne yapıyorum. 2 ve üçüncüsü. Gördüğünüz gibi burada ön ikili trabzanlarımız var. Onun üzerine gelmediği zaman 3 tane sık iğne yapmış oluyoruz. Şu atladığımız sık iğneyi göremezseniz diye söylüyorum. Şimdi tığıma 2 defa ipimi aldım. Yine aynı yuvaya batıyorum. Şöyle kancamı taktım ve çevirdim. Tekrar üçlü trabzan yapıyorum. Evet, bu üçlü trabzanımız gördüğünüz gibi sıradan uzun oluyor. Yani sık iğnemizden de. Bunun sebebi şöyle, burada bir tane atlayıp, çünkü bu trabzanımızın arkasına geleni atladığımız için şimdi sırada gelen şöyle atlayıp iki kalbimizin şu tam ortadaki sık iğnenin üzerine batıyorum. Bir tane sık iğne yaptığım zaman buradaki ön trabzanımız bu tarafa doğru yatmış oluyor. O zaman uzun durmamış oluyor. Şimdi tekrar şöyle tığıma 2 defa ipimi aldım. Bu defa ön üçlü trabzanımızı yaptığımız zaman buradaki şu ön trabzanımızı kabarık görünen şu ilk görünen ilmeğimizi atlamış olacağız. Hemen burada. Bakın ilmeğimiz şurada. Şuradan battım. 2 sıra alttan alıyorum. Hemen üçlü trabzanımı yapacağım. Şöyle biraz uzattım. Bu şekilde uzattım. Şöyle yatırdığımız zaman burada bir taneyi atlamış oluyorum. Şimdi yine sırasıyla 3 tane sık iğne yapıyorum. Köşeden önce bir tane kaldığı zaman bu sık iğnelerimizi doğru yapmış oluyoruz. Bakın burada bir tane sık iğnemiz var. Tekrar 2 defa ipimi aldım. Aynı yere tekrar batıyorum. Aynı ilmeğin içinden ve üçlü trabzanımı yaptım. Şimdi ben biraz yavaş anlatıyorum. Gerçekten bu kadar yavaş yapılmıyor. Çok hızlı ilerliyor motifimiz. Burada bir tane sık iğnemi atlıyorum.
Direkt köşenin içine bir sık iğne yaptım. 2 zincir, tekrar köşeye bir sık iğne daha yapıyorum. Hemen köşeden sonra yine V boşluğumuzu yapacağız. Şurada ilmeğimiz, buradan aldım. İkisini birlikte ve son ikiyi birlikte topladım. Bir tane atlıyorum. Kabarık ilmeğimizin üzerine gelmezse 3 tane sık iğnemiz, burada bir tane atlamış oluyoruz. Yani doğru ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi burada. Şimdi tekrar 2 defa ipimi aldım. Aynı yere tekrar batıyorum. Yine üçlü trabzanımı yaptım. Şimdi burada bir tane atlıyorum. Sırada gelen şu kalbimizin, şu kabarık görünen trabzanların tam ortasındaki sık iğnenin üzerine battığımız zaman atlamış oluyoruz. Tekrar yine buradan alıyorum. Şöyle üçlü trabzanımı yaptım. Bir tane atlıyorum. Yine 3 tane sık iğne. Köşeden önce bir tane kalması gerekiyor burada. Bakın. Bir kez daha üçlü trabzan yapıyorum. Hemen köşenin içine bir sık iğne. Burada yine arkada bir tane atlamış olduk. Evet, bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Şöyle bir sık iğnemi yaptım. Şimdi yeni bir V boşluğu yapacağız. Şuradaki ilmeğimizden. Sırayı tamamladım ve yeni sırayla devam ediyoruz. Şimdi kalplerimizi kapatmadan önce V boşluklarımızı yaptıktan sonra bir sıra örüyoruz. Daha sonra yeni sırada kalplerimizi kapatacağız. Köşe boşluğunun içine bir sık iğne yaptım. Şimdi ilk köşeden sonra ilk gelen sık iğnemizin arka ilmeğine batıyorum. Yine yuvalar oluşturuyoruz. Yeni V boşlukları için, yani kalplerimiz için arka ilmeğine battım. Şimdi sırasıyla 2 sık iğne. Bu 2 sık iğnenin ilki ön trabzanın üzerine geliyor. Şöyle ikincisini yaptım. Tam V boşluğunun ortasındaki sık iğneyi de yine arka sık iğne yapıyorum. 2 tane üzerine sık iğne, sıradakinin üzerine arka ilmeğe batarak yapıyorum. Tekrar nereye denk geldiğini de göstermek istiyorum. Çünkü bu şekilde şaşırmadan ilerleyebilirsiniz. Tekrar arka ilmeğe yaptım. 2 tane üzerine. Şimdi bir tane köşeden önce arka ilmeğe batarak bir sık iğne yaptım. Yine köşemizin içine bir sık iğne, 2 zincir ve tekrar bir sık iğne. Hemen köşeden sonra ilk sık iğnenin arka ilmeğine batıyorum. Bir sık iğne. Sırasıyla 2 tane üzerine batarak 2 sık iğne yaptım. Tekrar bir tane arka ilmeğe batarak 2 tane şöyle sık iğnemi yaptım. Sıradakine arka ilmeğe batıyorum. Gördüğünüz gibi bu sırada 1, 2, 3, 4 ve 5 tane arka ilmeğe sık iğne yapmış olduk. Yanlış saymadıysam şöyle 2 tane yaptım. Tekrar 1 ve 2, yine köşenin olduğu yere geldim. Şimdi burada bir tane kaldığı zaman arka ilmeğe sık iğnemizi yaptığımızda doğru şekilde ilerlemiş oluyoruz. Evet, şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane arka ilmeğe sık iğne yaptık. Bu sırayı da aynı şekilde tekrar edelim.
Sırayı tamamladım ve yeni sırayla devam ediyoruz. Yeni sırada kalplerimizi kapatacağız. Şimdi kalplerimizi 3 sıra tamamlandığı zaman kapatıyoruz. İlk sırada V boşluğu, ikinci sırada bu arka ilmeğe ve üzerine battığımız sık iğne sıramız var. Üçüncü sırada da şu kalbimizi kapattığımız sırayı yapıyoruz. Hemen köşe boşluğunun içine bir sık iğne yaptım burada ve sırasıyla 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2 ve üçüncüsü. Şimdi bir ip aldım. Üçlü trabzanın altından aldım. Şöyle ilk 2 ilmeğini topladım. 2 ilmeğimi tığda bıraktım. Şöyle tuttum. Hemen burada ilmeğimiz var. Yani yuvamız. Şöyle kancamı taktım ve çevirdim. Tekrar buradan bir ilmek aldım. Biraz uzattım. İkisini birlikte topladım. 3 ilmeğimi tekrar topladım. Hemen bu yuvamızın şöyle arkasında bakın. Hemen üst üste duruyor. Buraya batıyorum. Bir sık iğne yaptım. Tekrar bir ip aldım. Aynı yuvaya tekrar batıyorum. Buradan ilmeğimi aldım. İlk ikisini topladım. Diğerini tığda bıraktım. Bir ip aldım. Şimdi üçlü trabzanımın altından aldım. İlk ikisini topladım. 3 tane ilmeğim var. Hepsini birlikte topladım. Şimdi şöyle yatırdığım zaman bu üçlü trabzanın üzerine gelen sık iğneden itibaren 3 tane sık iğne yapıyorum. V boşluklarını yaparken V'lerin arasında 3 tane sık iğnemiz var. Her iki V'nin arasında bir tane sık iğnemiz var. Kalplerimizi kapatırken arada bir sık iğnemiz var. Her iki kalbin arasında 3 tane sık iğnemiz oluyor. Bunları şaşırmayalım. Yine üçüncü sık iğnem üçlü trabzanın üzerine geldi. Bir ip aldım. Buradan şöyle ipimi aldım. İlk 2 ilmeği topladım. İkisini tığda bıraktım. Şöyle tuttum. Yine burada ilmeğimiz var. Buraya takıyorum. Hemen bir alt sırada ilmeğimiz. Şöyle ilk 2 ilmeği topladım. Tekrar üçünü birlikte topladım. Hemen bu ilmeğin üzerindeki sık iğneye batıyorum. Bir sık iğne. Tekrar bir ip aldım. Buraya battım. Aynı yere şöyle yine yarım ikili trabzan yapıyorum ve üçlü trabzanımızın altından aldım. Tekrar 3 ilmeğin birlikte topladım. Şu üçlü trabzanın üzerinden başlıyorum. Sırasıyla 3 tane sık iğne köşeye kadar. Tekrar köşe boşluğunun içine bir sık iğne, 2 zincir ve bir sık iğne. Burada bir kez daha göstereceğim. Hemen köşeden sonra 3 tane sık iğne. Köşe ile birlikte 4 tane oluyor. 2 ve üçüncüsü. Tekrar tığıma bir kez ip aldım. Üçlü trabzanın altından alıyorum. İkisini birlikte topladım ve uzattım. Tekrar bir ip aldım. İlmeğimiz burada. Kancamı taktım ve çevirdim. Şöyle. Buradan tekrar ilmeğimi aldım. İkisini birlikte topladım. 3 ilmeğimi tekrar topluyorum. Hemen bu ilmeğimizin şöyle bakın üzerindeki sık iğneye battım. Bir sık iğne. Burayı sabitlemiş olduk. Tekrar şöyle bir kez ip alıyorum. Aynı yuvaya tekrar batıyorum. 2 ilmeği aldım. Tuttum. Ve tekrar üçlü trabzanın altından aldım. İlk 2 ilmeği topladım. 3 ilmeğimi birlikte topladım. Şimdi ön trabzanımızın üzerindeki sık iğneden başlıyorum. 1, 2, burada trabzanın yerini söylüyorum. Çünkü arkada bir tane yine atlamış olduk. Bakın burada. 3 tane sık iğne yaptım. Şimdi diğer kalbimizi kapatacağız. Şöyle. Tekrar bir ip aldım. Buradan alıyorum. Üçünü birlikte topladım.
ilmeğimizin üzerindeki sık iğneye bir sık iğne, bir ip aldım. Aynı yere tekrar bir ip aldım. Üçlü trabzanımızın altından aldım. Şöyle ilk iki ilmeği aldım. Tekrar 3 ilmeğin birlikte topladım. Şimdi üçlü trabzanın üzerinden sırasıyla 3 tane sık iğne. Evet, iki kenardan kalplerimizi kapatmış olduk. Artık modelimizi iki kez tekrar ettik. Sıralar arttıkça kalplerimiz de artmaya başlayacak. Şimdi burada size son kez şunu hatırlatacağım. Şimdi burada hala bizim, bakın burada arkadan ilmeklerini aldığımız şurada yuvalarımız var. Bakın burada bir tane de ortada var bu sırada. Şurada. Çünkü kalplerimiz artacak. 3 tane olacak. Ve bir tane de burada var. Şurada. Ben de göremedim. Şurada var bir tane de. Bunlar yeni V boşluklarımızın yuvaları. Bunları bu sırada kullanmıyoruz. Yeni sırada kullanıyoruz. Çünkü iki sıra olması gerekiyor. Şimdi burada bir sıra sık iğne sıramız var. V boşluklarını üçlü trabzanlar yaptığımız için ikinci sırada burada yeni kalplerimizi V boşluklarımızı oluşturuyoruz. Yani bu defa burada da olacak aynısından. Sizler eğer buradan sonra takip edemezseniz yine baştan bir kez izlemeniz gerekiyor ya da bu sıranın başından tekrar izlemeniz gerekiyor. Çünkü yeni sırada hemen köşeye bir sık iğne yapıp şuradan ilmeğimizin üzerinden alarak üçlü trabzan, arkasındakine atlayıp 3 tane sık iğne, bakın buraya kadar bu trabzanın üzerine sık iğne gelmeyecek. Daha sonra 3 tane sık iğne, tekrar üçlü trabzan, daha sonra tam ortadaki bir tane atlıyoruz yine. İkinci üçlü trabzanı yapınca buradaki ön trabzanımızın üzerindeki ilmeği atlayıp şu ikisinin ortasındaki sık iğnenin üzerine bir sık iğne. Biraz önce söylediğim gibi V boşluklarının arasında 3 sık iğne olunca her iki V boşluğunun arasında bir sık iğne oluyor. Burada kalplerimizi kapatırken burada bir sık iğne oluyor. Her kalbimizin arasında 3 tane sık iğnemiz olmuş oluyor. Ters olarak ilerliyor. Evet, motifimizin yapımı bu şekilde. Biraz zahmetli, emek gerektiriyor ama gerçekten örmesi keyifli. Tecrübe etmek isterseniz çok zevkli. Bir üst level'a tığ işinizi çıkarmış olursunuz. Gördüğünüz gibi koton iple yaptığımda çok güzel oldu. Ben bu şekilde böyle kalın iplerle de, bakın burada 5 milimetre kullandım ama biraz bana biraz yani daha büyük bir tığ numarası, yani 5,5 ya da 6 milimetreyi de kaldıracak bir ip olmuş oldu. Yine dediğim gibi ören bayanın kek iplerinden. O yüzden bunu 5,5, eliniz gevşekse 5,5, eliniz sıkıysa 6 milimetre ile de örebilirsiniz. Bu ipin metre uzunluğunu bilmiyorum. Ama Alize'nin midi ipleri gibi, yani 100 gramda 170 metre uzunluğa sahip. Onu da yine 6 milimetre ile örebilirsiniz. Bu şekilde kalın iplerle çok güzel battaniye çalışması. Bu ip akrilik ve biraz da böyle parlak bir yapısı var. Akrilik olduğu için biraz daha sert düşer ve bununla da yine kilim, paspas çalışması da yapılabilir. Daha yumuşak ve kalın iplerle yine battaniye çalışması çok güzel olur. Yatak örtüsü çalışması yapabilirsiniz. Tabii ki kullanacağınız ipleri bu modele göre seçmeniz gerekiyor. Evet, motifimizin anlatımı bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bana yorum bırakmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.